Este News, ang katatapuran ng paglikom ng mga sumat. Ng oray iba nga sinasaligan, o diyan kamatuuran, ugan kaupayan ng mga katauhan. Este News, mga notisya nga ikang newsroom and Eastern Summer News Service. Este News. Ini ang mga notisya nga nahikayan Este News, Lunes, Hunyo 8. Mga laray uluhan, ito naton mga sumat, magiging simple, iton kanan syudad selebrasyon, iton Independence Day. Masobra na 22,000 iton mga Pilipino nga positibo iton coronavirus disease, nga gini-imbestigar iton Department of National Defense ang pagsaranghin mga peke nga Facebook accounts. Simple la iton magiging selebrasyon hiton Borongan pagmarka hiton ika-122 nga Philippine Independence Day. May report ni Mark Ting. Tungod hiton pandemya, magiging simple itong selebrasyon niya na nga tuig. Nga bubuhaton ha Borongan City Plaza, alas 7 iton aga yan nga maabot nga Hunyo 12. Iniinaatindiran hiton nga tanan nga mga elected officials sa syudad, nga mag-iriba nga mga opisina, sugadhan BGMP, BFP, PNP, mga department heads, ngan assistant department heads, itong city government, ngan nga tanan nga mga empleyado. Sumala naman kan City Tourism Operations Officer Marisa Acurin, nga waray damo nga aktibidad itong hinanabo. Magiging highlight itong selebrasyon itong flag raising ngan wreath laying, sugad man itong mga mensahe ni Honorable Mayor Dayan Agda, ngan Honorable Vice Mayor Eman Chusongko. Okay, itong City of Borongan, magsiselebrar talaga kitahin pinakasimple. Ito na aton Independence Day, yan na nga, June 12, Friday. Ito aton activity, mag-i-start ton 7 o'clock, nga aatindiran. Ito mga elected officials, ni Mayor, ni Vice Mayor, nga taran nga mga SP members, Police, BGMP, Fire, nga ito mga department heads, assistant department heads, itong city government, including itong mga empleyado. So, it would be start at 7 o'clock in the morning. A simple wreath laying kahiya, singing of the national anthem, message, independence message by the mayor nga iton, message sa aton vice mayor. Amula, ganun la kasimple talaga. Just to celebrate the 122nd Independence Day of the Philippines. Ma'am, din po hinanabo ito ni ito naton selebrasyon para Independence Day ada ha City Plaza. Ano po ba ito ato nag-expectar hindi nga pinakasimple na selebrasyon? Aton na pinaka-expect ini aton syempre ang ang message ni gahatag ni ito naton mayor, ng ito naton vice mayor para hindi nga mahinung danon nga aton pagbubuhaton itong Independence Day. Okay, so kami diri sa City Tourism Office na appeal kami nga aton mga Boronganon nga kung ano man tama naging bubutang pagpakaupay itong City of Borongan, kung pwede la irespeto diri paglabtan. Also we appeal kami damay itong executive order nga igin hatag ano ha ato igin release igin issue nga in order to celebrate also ito naton Independence Day nga tanan nga mga balay, opisina, mga establishments, kung pwede la na araw kami buliga iyo mag-raise gyapon kamo in flag ano to. Ginahangyo gihapon ni Acurin iton mulupyuhan Borongan nga suportahan iton hinanabong nga pagsalinurog iton Independence Day, pinaagin pagbutangin Philippine flag ha era mga balay ug iton mga establishmento. Sugad man iya gihap ginahangyo iton mga Boronganon nga diri paghibangon iton mga nakabutang nga mga flag sa palibot iton sentrohan syudad. Hingyap iton City Tourism Office nga magiging manilampuson ini nga pagbubuhaton nga selebrasyon ha pakikipagkooperar iton bugos nga mulupyuhan Borongan. Tikang din ha syudad iton Borongan. Mark Ronanting, Eastern Summer News Service. Hinay-hinay na nga nabalik ha normal itong transportasyon din hi Borongan. May report ni Angela Lagrada. Hinay-hinay na nga nabalik ito normal nga biyahe. Itong mga pampubliko nga sarakyan ni Borongan City Terminal nga may ada strikto nga ginpapatuman nga mga health protocols. Kompleto na itong mga biyahe ha mga munisipalidad, hasur nga norte sa Kubiton Eastern Samar, sugad man hiton Borongan Giwan ngan Borongan Hipapad. Inin sumalakan OIC Borongan Transport Officer Mark Lucio Cartoda Jr. Ito natin biyahe, regular na. Kompleto na ha northern ngan municipality barangays nga nagbibiyahe. May tanabiyahe Hipapad, Arteche, ngan siyempre aagian nga mga ruta
may tanadaman giwan to Borongan giwan ngan ini in may da special permits tikan ha LTFRB. Ngan ginklaro naman niya nga waray pagbag-o hiton presyo hiton pasahe, ngan voluntaryo la iton paghatag iton duga nga pasahe. Samtang iton mga tricycle naman ha Borongan Terminal, in regular na nga nagbebiyahe sa Cobhiton syudad. Ngan may ada na gihapon hirabiyahe, hiton bus ngan van ngadto sa Tacloban City, ngan iton ira pasahe in 300 pesos na. Sa aton mga pasahero. Ngadto naman ha Tacloban may tabas samling nga nagbibiyahe di Borongan City Transport Terminal. Kaupo din dinhan mga UB Express sugadan vans iton Daptors ngan iton aton banbans. Nakipag-istorya ako bago hira magtikanghan operation nga dapat iton drivers nga iton vehicles in asayla gihap iton asayla gihap iton gagamiton kun mabiyahe. Dire pwede liunan hin iba nga bihikulo or iba nga dire nakabutang di dahiton ira special permit. Kung ano it plate number asayla damay ito pwede bumiyahe ngan permanente po itiya. So gadama hiton drivers. Nagtangdo iniyan mga tagada. Hapag implementar naman iton health protocols, may ada nakabutang nga acetate, como divider iton mga manarakay, hapag sunod iton social distancing. Diri pasasakyon iton manarakay nga waray sulot nga face mask, ngan iton pagbayad hin pasahe in bago sumakay iton manarakay. Ngan 50% la iton kapasidad iton mga public utility vehicle, kumpara iton seating capacity katong ala iton pasasakyon. Ginahangyo naman iton Borongan City Terminal ngadto iton ira mga manarakay nga padayon nga makipag-kooperar iton ira ginpapatuman nga mga protocols agud magpabilin iton COVID-free iton probinsya iton sinirangan Samar. Tikang didiya syudad iton Borongan ni Angela Lagrada, Eastern Samar News Service. Ngan mga pulis dinhi ha syudad nagburublig para mapatigdong hinbalay inusa nga kablas dinhi ha Borongan. May report ni Alren Beronio. Natitikangan paghimungan balay usa nga pamilya si Chuopa barangay Campis sa Syudad Borongan idin bulig ngadto ang kapulisanan Borongan mahuman mag-arag mo tikang mismohan mo pusta parahan kapwa ako sagot ko program itong Philippine National Police. Nagkaurusan mga kapulisanan nga voluntaryo nga naghihimo ang balay ni Giovanni Larioque nga may asawa nga natulong anak. Sumula naman kan Police Major Sergeant Pedachu in-bulig itong buhatan para mga kablas para naman lang may da maupay nga Europeana dugang panityo nga maabot 47,000 pesos ini nga natiro ko tikang mismohan mga empleyado itong PNP Borongan. Ipapasalamat naman ni Giovanni labot lakay ini ito na pag iton ira pakabuhi amula ito na ira natitiro kung hindi ira nakakapag paupa iton ira balay nga nagtuturo din papasalamat liwat ini kay diri lahat pagtaga-seguridad ira na bulig pati gihapon ha ira itong kablas ngan iya ini ginhahangyo nga magpadayon itong serbisyo labi na yan nga naatop ang itong pandemya itong mga kapulisan na pag bubuhato naman ng formal turnover nga na mahuman niya iniya na nga simana nga ang PNP Borongan ay naglalamdungpahin usa nga mapupuligan nga kablas para hininga ira programa nga kapwa kung sagot ko itong PNP. Live, tigang di Syudadhan, Borongan, Alren Beronio, Eastern Summer News Service. Nahitala naman ang paghabubo hiton mga insidente hin krimen din hi Borongan, ilabi na hanga nakapailarong pahin community quarantine. May report ni Francis Yusongko. Decreasing crime rate o ang padayon niya paghabubuhan ng kriminalidad din niya Syudadhan Borongan. Ninti ka nga ipailarom ang Syudadhan Borongan hin enhanced community quarantine tinikangan pahan bulan han Marso nga naka-modified general community quarantine para mapugnan ang pagsuludhan COVID-19 disease din niya aton syudad. Darahiniin may ada gud maging papasunod ng mga health measures itong mga tao para diri matapunan han nasabi nga sakit. Sugad han mandatory wearing of face mask, lagid-gid niya pag-implementarhan physical distancing, nganan pagdirihan mga tao nga napapailarong han vulnerable groups, gumawas hiton ira mga panimalay. Sumalapakan Police Lieutenant Colonel Douglas Antonio B. Iloha, nga pagtiyanain kaya bubuin agod itong ira mga naitatala, nga mga nasupakhan mga balaod kung ikukumparahan ginpailarong pa ang syudad hin enhanced community quarantine. Bigon pa ni Iloha nga diri manggod nira masisiring na 0% na itong crime rate,
Dara kay may ada malaghihap na itatala nga mga diri na balihan pagsusulot ang face mask, nganaan mga tao nga naisasabtan nga nag-iinom iton mga makahurubog nga irimnon, iton mga pampubliko nga lugar. From nag-enhance kita to general, haya na naton na crime rate medyo nagamubo. Although di rin natin malalikyan nga may talaga mga insidente nga matatabo, but puro man lahat mga petty crimes, pero kung i-compare talaga nga naghumubo talaga natin na crime rate yan, atong criminality. Dida naman itong public safety hours o curfew, inharos wara na nira na itatala nga mga nasupak kini. Nga nagpapahibarog ya pera nga padayon lagyap iton ira paglibot sa bugos nga syudadhan Borongan, tinikangan iton alas 8 iton gabi, tubtob alas 4 iton kaagahon. Mga talag sanala pero amon hayana amon iton gin-implementar nga mga aton executive orders, mga local ordinances like non-wearing of face mask, pati naton implementation na naton na curfew hours. So may da mga nagsusupak pero gin ko correct gyapon namon. So far baga waray naman kay from 8 o'clock start naman na akon pag patrolya, pag-robingan na akon mga tao. So far baga waray naman nakikita nga nagsusupak. Ginlalauman naman iton kabug-usan nga puwersahan PNP Borongan nga unta nga tanan naman la bumali hindi nga maging papatuman nga balaod kay para man la ini haaton seguridad. Ngan iton bug-us nga probinsyan Sinirangan Samar, partikular na syudadhan Borongan, inabibili lagyap nga waray kumpirmado a kaso kin COVID-19. Tikang din niya syudadhan Borongan, Francis Chusongko, Eastern Samar News Service. Nag-aandam na itong Borongan City para hiton ika-13 nga Charter Day celebration. Magiging simple la ini dara hiton inaatubang nga pandemya. Ma-report ni Grace Enahe. Magiging simpleng nga naiiba itong pagsalinurog han ika-13 katuig nga Charter Day han atong syudad. Pagbubuhaton ini nga espesyal nga adlaw yun ang ika-20 Hunyo. Dire sugad din atong mga nakalabay nga selebrasyon nga naabot na sa kasimana darang kadamong nga mga aktibidades. Subay pa kan City Mayor Dayan Agda usa ka adlaw la itong magiging selebrasyon darahan aton mga ginaatubang nga pandemic. Iniin mahinanabuhabay by Family Park sakto nga alas 7 agay ng ika-20 Hunyo. Tatambungan inihin nga tanan nga mga city employees iton city government. Usaliwat nga ira pagbubuhaton ang paghatag hin recognition ngadto naton mga frontliners sugad mga health workers, pulis ngan iba pa. Tatagan gihapon ni rin pagkilala ang mga katawhan nga nag-ulihan sap ngan ginibalik ha DSWD nga dire dapat unta natagan derhan irahulos nga pagtangkod ngan simpleng aksyon nga pagbulig parahan mga hingangahang landgod makakarawat. Samtang, may din naman nila mga pitay nga pagbubuhaton para maging organisado ini nga selebrasyon sugad ang pagbutang hin Mars kung diin magkakapwesto ang tagsa-tagsa para mamintanar ang social distancing. Hapag kaya na naman, giniripaso nila itong magiging sakto nga programa kay sumalapakan Miss Marisa Acorin, magkakamayada pa pagbabago nga era pagbubuhaton. Kaya na giniripaso pa namon tamon program kasi nagkukam pa kami kun may da pa kami gutay nga changes nga pagbubuhaton. Pero so far, amo na talaga tayo. Simple activity, paghatag, hand recognition. Ang main kwan talaga dito was giving hand recognition. Han mga tao nga frontliners nga nag-uli. Anhiyap lahan mga taga-City Tourism Officer ang pagburubligan kooperasyon para may nanabo nga ika-13 katuig nga Charter Day han atong syudad. Tikang din ang syudad ng Borongan, inihi Grace Inahe, Eastern Samar News Service. Iton selebrasyon hiton mga fiesta, yan nga panahon hiton pandemya, inangay kunta nga nakatutok ha mga buruhaton ha simbahan. Ini ang panawagan ni Governor Ben Ivardone. Arian report. Kinahanglan nga limitaran iton mga aktibidades di dahiton mga patron yana nga panahon nga may ada mga patakaran iton gobyerno nga iginpapasunod labi na bahin iton social distancing ngan pagdiri iton mga mass gatherings o katitiro kindamo nga mga tawo. Inin pahayag ni Governor Ben Ivardone kanina ngan sumala pahaiya diri nga nadiri hiya hiton pagsalinurog hiton patron kundi kinahanglan nga maghirutya na dara hiton paniguro nga malikayan iton pagsarang hiton coronavirus disease. Diri up nga nadiri patron.
dapat maging klaro la ano diri nga na direct patrol. Pero yan nga panahon siguro kinahanglan limitaran natin itaton mga aktibidades sa pagpatron. Kaya ito number 1 lagi hapon nga konsiderasyon natin yan na iton pagkirot kini nga pagtaga-COVID. Sumalakan Governor Ibardone, angay la ngayon nga panahon, kun fiesta, isentro iton selebrasyon di dahiton mga buruhaton ng simbahan, ngan kunta waraon laana yan ang mga nababatasan nga mga aktibidades, sugadhin mga sarayaw, parada, mga pauyas, bulang, ngan iba pa nga mga nahiaaraan kun magpapatron. Himo at ini nga panahon, patron, pagpaharanit atin pagkagarapan, pagpasalamat, panginyo po, ngan siyempre, nga proteheran kita, hindi nga COVID, nga iba pa nga mga rimala, asetit akin, Siring pa itong gobernador nga iton selebrasyon niya na inangay kunta nga pamilya na laanay ngan likayan iton pagkakatitiro kindamo nga mga tao. Total yan na man laini nga naatubang iton nasod hin krisis darahiton COVID. Nagsiring pahiya nga may ada mga lugar din hiya Eastern Samar nga nagaanunsyo nga diri hirahiton selebrasyon hiton patron, may adala misa kundi waray iton iba nga mga aktibidad. Ngani iya na pala hahangyon daw di dahiton organizing committee hiton padulong festival din hiha Borongan ngan iba pa nga mga festivals nga diri na laanay igpadayon yan nga tuig dara kay nakakaimbitar manggod inihindamo nga mga tao. Hangyo niya ngayon nga tuig, wara laanay ini nga mga civic activities, ngan iton mga buruhaton na simbahan, amo laanay iton tagan hindoon, di dahiton pagsalinurog, hiton mga fiesta. Usang motor cab driver ha Dolores, nabuligan nga maayad an balay, nga nahibang han Bagyo Ambo. May report ni Alren Beronio. Ano sa nga nahibang nga balaya sitio Puuyahon na Barangay Santo Niño, Dolores, Eastern Samar, para nga programa ang kampakos at PNP na naglatay na simana. Usang motorcraft driver na si Freddy Ducamo ang gibuligan na may bayad ang nahibang nga balay kung kundi ni asawa ng upat nga anak. Nidahan press release ang ipagawas ng PNP Dolores, inihimugso nga pagburukling ng mga pulisan para may pakita ang PNP core values ng paliging makatawo. Pasalamat naman inihan mag-asawa nga Ducamo pa hindi kang ina dili na matuturuan itong uran na may descent na hirang nga upyan labi na nga gitpaldiwira. Ini nga dapat family program initiative itong PNP na may pakita itong pagserbe dili lang itong seguridad labi na mga pagbulik itong kablas labi na mo na narubaan han balay han pagyo na naatubang itong pandemya. Maabot sa kasimanang pagtrabaho ini nga niging turnover ang balay ng kapulisan ang Hunyo 3 han PNP Dolores nga tuhan pamilya ng Babyo hanas sa abing lugar. Live tigang din siya dadhang Borongan, Alren Beronio, Eastern Samar News Service. Nganiton bungto hiton giwa na downgrade na nga dahin sa nga modified community o modified general community quarantine. May report ni Maureen Salamida. Mahugot lagi hapon nga igpapatuman ang mga aludayday ug health protocols bisan napapailrom na hiton modified general community quarantine ang buong titon giwan. Iniin sumalakan Municipal Mayor Honorable Annalisa Gonzales Juan. Mahinunumduman nga hanaklabi nga simana nagpabilin ha ilarom hiton Jan giwan tungod nga naging kasakay ha eroplano han mga giwananon nga returning overseas Filipinos. Han pag-uli, ang Tagalite nga nagpositibo iton COVID-19 o girain din pa ilarom ha swab test. Itong Buktoit G1, ato na igbubutang in modified general community quarantine. Ang naupayan ko la kay waray dako nga diferensya han general, han mga procedures and guidelines, han general community quarantine, yan yung modified general community quarantine. And below 20, nga itong mga kalagasa, ngayon mga over 60, nga may mga sakit, iyan na, modified community quarantine, dire lagi hapon pwede gumawas itong kabataan below 21 years old,
nganhin mga tao nga over 60 years old, nganit may mga sakit. Sumalakan Mayor Analiza, padayon ipapatuman ang minimum health standards sugad dalayton pagsulot iton face mask ug pagsunod iton physical distancing hamang pampubliko nga lugar. Alas 8 hiton gabi, kutob alas 5 hiton aga, amin ang curfew hours sa bungto hiton giwan yana. Tikang handati nga 24 hours curfew hailarom hiton GCQ. Ginklaro naman ni Mayor Analiza nga direktoreg sidnon nga napapailarom na hiton MGCQ ang bungto hiton giwan in pwede na magkinalakat ug magginawas ang katawhan bisan dir importante iton panuyuanan hagawas. Ug siring paniya, batasana iton pagiging disiplinado. Gintutugutan na kumarawat hiton dine-in ang mga restaurants ug pwede nalawat mag-abri iton mga hotel pero tubtubla 50% capacity. Samtang nalilipay naman ni Mayor Analiza parahan mga tindahan nga nagpapatuman hiton physical distancing agud malikayan nga mapuno hiton tawo hasulod. Ging klaro man gihapon hiton LGU giwan nga habot nga hiton mahugot nga pagpapatuman hiton mga aludayday ug health protocols magpapadayon ang kamaabi-abihon hiton bungto hiton giwan parahan mga taga-iba nga bungto haluyo hiton pandemya. Tikang linya giwan Eastern Samar, inihamurin sa Lamida, Eastern Samar News Service. Linapuznahin 22,000 iton mga kumpirmado nga kaso hin coronavirus disease dinhi ha Pilipinas. Iginreport ng Department of Health in 579 nga mga kaso yana nga adlaw. Iton 22,474. Didahini 331 iton bag-o nga mga kaso nga 248 iton mga late cases. Nagsalin pa iton departamento nga 220 hini nga bag-o nga mga kaso inti kang ha Metro Manila nga 161 ti kang ha Central Visayas. May da 32 nga mga positibo nga overseas Filipino workers nga nakauli inangan ha Pilipinas. Diri ilaanay mahinana yon iton face-to-face classes mentras nga waray pabakuna o tambal kontra iton COVID-19. Inian pahayag han Department of Education yan nga adlaw. Sumalakan Secretary Leonor Briones, masunod hira iton mando ni President Duterte nga i-postpone anay iton face-to-face classes kung waray pabakuna nga tambal iton coronavirus disease. Mahinunumduman nga niyan han nakalabay nga Biyernes, nagsaring ang presidente nga may adagad nga ni mga alternatibo nga iginpresentar ni Secretary Briones sugad iton online classes pero may ada niya duda kung andam na ba iton nasod para hini. Ada iton teknolohiya pero naghayag hinruhaduha ang presidente kung kaya ba nga i-implementar ini hiton gobyerno. Abot nga hiningatanan iton Department of Education in sigila nga nag-aandam para iton blended nga distance learning approach nga amo iton gagamiton pag-abri hiton klase yan ang Agosto 24. Upod hiton ira ginaandam amo ang paggamit hiton radyo, telebisyon, online and modular approach. Padayon naman iton panawagan hin usa nga grupo hin mga magturutdo nga diri anay igpadayon ito naka-schedule nga pag-aabri iton klase para matagan hirahin panahon nga makapag-andam para hiton bag-o nga paagi hin panutduan. Magpapadayon ito naton mga sumat kataliwan hin mga pahinumdum. Este News, ang katatapuran ng paglikom ng mga sumat. Ng wala iba nga sinasaligan, o diyan kamatuuran, ugan kaupayan ng mga katawhan. Este News, mga notisya nga tikang newsroom and Eastern Samar News Service. Este News. May ada mga kabataan, mga batanon, nga tinatabangan na iton kinabuhi. Damo aira, iton may ada na babarakan, unahadlukan. May ada naman na diri na nga nihin kabuhi. Tungod kay haira pag-abat o pagtanaw, waray nakarawat unahigugma haira. Usahay, ginbabasol pa nga nira ang ira mga kaanak. Tungod hindamo nga mga problema, ganati ka nga hawan ira pamilya. Kapag katinuod, maupay iton kinabuhi. Waray mas mamaupay pa
kayhan kinabuhi. Kay kung mahiintindihan la, bisan pangani ang mga problema, mga kabarakan, mga ayat o mga challenges, nakakabulig ini base pakusgon an kasing-kasing an kada tagsa o an kinabuhi. An batanon nga nadiri o nga diri naagihin kakurian, natitigurang nga maluya, malubay, oray kusog, o diri nagiging malipayon. Sanggit ayaw igraot hinbuot kung usahay naagi hindamo nga mga pagsubok han imo kinabuhi. Lugod, pagpasalamat nga buhi ka. Este News, ang katatapuran ng paglikom ng mga sumat. Ng oray iba nga sinasaligan, o diyan kamatuuran, ugan kaupayan ng mga kadauhan. Este News, mga notisya nga tikang newsroom and Este Summer News Service. Este News. Masobra na hin 36,000 nga overseas Filipino workers ang nakauli ngan hiha Pilipinas darahiton coronavirus disease sumala iton Department of Foreign Affairs. Dida hini masobra 22,000 iton mga sea-based ngan sobra 14,000 in mga land-based workers. Nagsiring pa ang departamento nga ginlala umanira nga mas damo pa iton mga seafarers nga magpapauli. Adu daw ha Amerika in haros 32,000 nga mga seafarers nga kinahanglan na makauli pero diri man daw pwede nga tigda ini iton pagdatungan ni Pilipinas. Nagsiring naman ni DFA Undersecretary for Migrant Workers Affairs Sara Lu Ariola nga iton mga OFW nga mauli, documented o undocumented man, in makakakarawatin repatriation assistance tikang hiton gobyerno. Pinakaapektado hiton coronavirus pandemic ang mga trabahante o iton mga sea-based workers. Labi na ang nakadahin mga cruise ships dara kay udong manggud-anay ini nga industriya mentras nga waray patambal o bakuna kontra hiton coronavirus disease. Samtang masobra 5,000 nga mga Pilipino dito halangyaw ang nasakit na hin COVID ngan 370 na hiniin namatay. Nag-iimbestigar itong Department of National Defense nga dahan pagsaranghin mga peke nga user accounts sa Facebook. Sumalakan Secretary Delphine Lorenzana, may ada nira kapabilidad para maimbestigaran ini nga insidente. Nagpadara naghihapirain komunikasyon nga sa Facebook para aruon iton ira kooperasyon. Siring pa ni Lorenzana, may ada rason para mahulop iton mga tao, labi na adton may ada doble-doble na nga accounts. Una hinihira Senator Francis Pangilinan ngan bayan muna Representative Carlos Zarate in naghayaghin kahulop nga ini nga mga peke nga FB accounts in bangin gamiton para magbutanghin mga ebidensya kontrahin mga aktivista nga iba pa nga mga naghahayaghin pagtipa ilabi na kontra hiton anti-terror bill. Ini nga mga dami accounts in una nga nagkagawas na yan Sabado. Nagsaring nagyapon ng Facebook nga ira naging iimbestigaran ang nasabi nga mga panhinabo. Ngan para ito natin mga sumati kang halangyaw, ginsagdo na ni Pope Francis iton mga tao ha mga nasod nga hinay-hinay na bangon tikang hiton coronavirus lockdowns nga sumunod hiton mga patakaran nga iginpapatuman hiton ira gobyerno para malikayan iton pagbalik ngahaw hin mga infections. Darahan pagtanggalhan stay-at-home rule dito sa Italia, iton mga mulupyo in may ada na liwat higayon nga makapagtitiro ka St. Peter's Square ha kada Domingo para hiton papal blessing. Pero naghayag gihapon hiyahin kabido, dara kay damo laghihapon nga kinabuhi ito naaawat hini nga virus, ilabi na dito ha Latin America. Waray hiya maghingaran hinasod pero nagsiri nga didahan nakalabay nga mga adlaw, usa ka tawo kada minuto ang namamatay dara hiton COVID-19. Nagsiringan Santo Papa nga importante sundon iton mga bala o dara kay ginhimo ini para diri na nga haw magsarang iton virus. Usa nga pharmaceutical company nga nakabase sa Estados Unidos in pinirmahin usa nga non-exclusive voluntary licensing agreement nganhin upat nga generic pharmaceutical companies dito sa India. Ini nga kasabutan nagtutugot ta ira nga maghimo hiton remdesivir
para igbaligya dito in 127 nga mga nasod. Gintutuyangan gihapon hira nga magtakda hiton presyo hini. Sumala iton Gilead Sciences, ini nga medisina in pwede gamiton para hin emergency nga pagtambal iton COVID-19 dito sa Estados Unidos ngan India. Nagsaring gihapon yung mga siyentista nga dako iton tsansa nga magkamayada hin bakuna kontra hiton coronavirus ngan igma-mass produce ini dito sa India. Usa iton nangunguna hini amo iton Serum Institute, iton kanan kalibutan pinakadako nga para himuhin mga bakuna nakabase ini dito sa India. Niya na nakalbay nga semana igin-anunsyohan AstraZeneca nga may ada nira licensing agreement para hin bakuna nga ginhihimo hini hapa kikipagsumpayan iton University of Oxford. Haylarom iton kasabutan iton Serum Institute in mass supply hin 1 billion doses hin bakuna ngadto hin mga low ngan middle income countries ngan may ada nira commitment nga magdugang hin 400 milyon antes matapos ini nga tuig. Iton India amo iton tinatawag nga pharmacy of the world darahiton ira pakakahimo hin barato nga mga medisina para hin magkaiba-iba nga mga sakit. Inan kabug-usan han mga notisya nga nahikay han Este News amo inihiiden mao pay nga oras. Salamat tayo nga tanan. Este News, ang katatapuran ng paglikom ng mga sumat. Ng iba nga sinasaligan, o diyan kamatuuran, ugan kaupayan ng mga karawhan. Este News, mga notisya nga ikang newsroom and Eastern Summer News Service. Este News.